Brand. 牌子 Brand types. Automotive. 汽车 Beverages. 饮料 Financial services. 金融服务公司 International brands. 国际品牌 Logistics. 后勤 Luxury. 豪华 Media. 媒体 Restaurants. 餐厅 Retail. 零售 Shopping. 购物 Sporting goods. 体育用品 Sports brands. 体育品牌 Technology. 技术 Disney. 迪士尼 Technology brands. Acer. 红旗 Apple. 苹果 Asus. 华硕 Blackberry. 黑莓 Bosch. 博士 Canon. 佳能 Cisco. 思科 Dell. 戴尔 Epson. 易普生 Google. 谷歌 Hewlett Packard. 惠普 Lenovo. 联想 Microsoft. 微软 Nikon. 尼康 Nokia. 诺基亚 Oracle. 甲骨文 Panasonic. 松下 Philips. 飞利浦 Samsung. 三星 Simmons. 西门子 Sony. 索尼 Tencent. 腾讯 Toshiba. 东芝 Social media. Facebook. 脸书 Instagram. 照片墙 LinkedIn. 领英 TikTok. 抖音 Twitter. 推特 Weibo. 微博 Sporting goods. Adidas. 阿迪达斯 Nike. 耐克 Puma. 彪马 Reebok. 锐步 Xtep. 特步 Retailers. Alibaba. 阿里巴巴 Amazon. 亚马逊 Carrefour. 家乐福 eBay. 易趣 IKEA. 宜家家居 JD.com. 京东 Taobao. 淘宝 Walmart. 沃尔玛 Fast food.
Mr. Lee California Beef Noodle King. 李先生， Home Original Chicken. 老乡鸡， Discos. 德克士， Real Kung Fu. 真功夫， Country Style Cooking. 乡村鸡， Yonghe King. 永和大王， Burger King. 汉堡王， KFC. 肯德基， McDonald's. 麦当劳， Pizza Hut. 必胜客， Starbucks. 星巴克， Subway. 赛百味， Automotive. Acura. 讴歌， Audi. 奥迪， BMW. 宝马， Buick. 别克， Ferrari. 法拉利， Ford. 福特， Honda. 本田， Hyundai. 现代， Jaguar. 捷豹， Kia. 起亚， Lamborghini. 兰博基尼， Land Rover. 路虎， Lexus. 雷克萨斯， Maserati. 玛莎拉蒂， Mercedes-Benz. 奔驰， Nissan. 尼桑， Porsche. 保时捷， Skoda. 斯柯达， Tesla. 特斯拉， Toyota. 丰田， Volkswagen. 大众汽车， Volvo. 沃尔沃， Fashion. Armani. 阿玛尼， Burberry. 巴宝莉， Cartier. 卡地亚， Chanel. 香奈儿， Dior. 迪奥， Givenchy. 纪梵希， Gucci. 古驰， Hermes. 爱马仕， Levi's. 李维斯， Longines. 浪琴， Louis Vuitton. 路易威登， Omega. 欧米茄， Patek Philippe. 百达翡丽， Prada. 普拉达， Ralph Lauren. 三角马， Rolex. 劳力士， Seiko. 精工， Tiffany and Company. 蒂芙尼， Versace. 范思哲， Financial Services. Alipay. 支付宝， American Express. 美国运通， Citibank. 花旗银行， Ernst and Young. 安永， Goldman Sachs. 高盛， HSBC.
汇丰银行、 JP Morgan, 摩根大通、 KPMG, 毕马威、 MasterCard, 万事达、 PayPal, 贝宝、 PricewaterhouseCoopers, 普华永道、 Visa, 维氏、 WeChat Pay, 微信、 Food and Beverages, 7-Up, 七喜、 Budweiser, 百威、 Coca-Cola, 可口可乐、 Fanta, 芬达、 Heineken, 喜力、 Hershey's Chocolate, 贺喜巧克力、 Kraft, 卡夫、 Lay's, 乐事、 Nestle, 雀巢、 Pepsi, 百事可乐、 Quaker Oatmeal, 老人牌、 Logistics, DHL, 敦豪、 Federal Express, 联邦快递、 United Parcel Service, 联合包裹、 and finally, General Electric, 通用电器、 Johnson & Johnson, 强生、 Procter & Gamble. 宝洁公司。 I hope you'll consider clicking that like button before you leave. See you later.